Sithandwa sami yo, sinqanda mathe, bomi benjabulo, oh yam. Okanye ndimfowunele amadoda, ndive uba sephi ngoku. Hello, sithandwa. Ewe, sowuphi ngoku? Oh, ishoda ngomntu omnye. Hayi, kukho sicapha mani apha. Aba beke ibhrukhwe phantsi kwempundu bazamjonga bamfumane ngoku. Hayi, entliziyweni yam mna ndivele ndifane uba seyigcwele. Ewe, uzawubabona. Aba beke ibhrukhwe phantsi kwempundu, ewe, abezipotana bazamfumana loo mntu omnye igcwale ngoku. Ewe, hayi uthi wehla eshelithini. Wehla uya elokishini eBhongweni, wehla eshelithini. Ewe. Hayi mfondini ndilungise yonke into. Kusindwe ngobethole. Ewe, akho nto ingekhoyo. Hawu noba uyihagu itya yonke into uzawupasa apha namhlanje ndikulungiselele. Okay, sithandwa. Ngcwangcwa. Sure. Hey madoda, wagqitha ngaye ngoku. Hey, abadrayiva bakhoyo. Yho, madoda. Hayi. Abadrayiva umntu abetshayana necuba labapha. Abafiki ngoku. Iteksi lopeshotwa ngumntu omnye ngoko. Ndikwazi nolinda. Hayi. Hayi madoda, amehlo kwijonga enkalweni ngoba akafiki nalo, akufiki driver, akufiki sicapha, akufiki mntwana. Iyawuthi ithini nale nto madoda? Amahlo aphuma ubomvu kujonga enkalweni nalo mntu. Yho, hayi ndayilindile, liliwa. Yeah, Nkosi. Ya, vela. Kwenzakalani mtshana Ukraine? Hayi ndoda ngisemajukujukwini. Utheni waseketeni mntu uthi ntoni? Ndilindile apha. Hayi laa ntokazi yasemanti besibe ndandixelela ngayo iyeza namhlanje kodwa ithuvela ngoba bebethe kushota ngumntu omnye. Urayithi no ungazothemba into ezininzi social media. Ndaxelela man, ngathi Facebook ayiserinyana. Hayi ndoda, ewu no notywala le timu yakho yitimu yamanxila. Kwayile nto uphinda ukhefu yitimu yamanxila le. Hayi mfondini. Bendiphuze ngayizolo qho ngibalisele. Kodwa Awufani mani Pirates, Pirates uphume kukhefu nawe unxilile. No, khawukhohlwe ngale Pirates into mfondini. Ake siqale sithethe ngale serious. Le ndoda ongathanga yeyona ndlela yokufumana intokazi le. Ndiyavuma. Kaloku ndakuxelela uba ngaxesha linye into yoba into eserious social media inguwin and lose. Ngoku sendifake imali engaka. Umthengele ntoni ke? Hayi. Hayi khohlwa mani ngale nto mas. Masesizitye mfana. Kodwa ukwazi ugxeka mna mfana mna awuflophile yazi. Andifuni kwa siyotywa endlini yam nje. Ungeke uthi hayi kungcono kwasotya sindini nezinto bafake imali engaka lahle amantombazana unangazi uba iyaphi. Wawuthe ndenze nje. Uyandijikela ngoku. Kaloku i-gambling into le nto mfondini. Hayi bo, kuzohlala wena esitulweni, ndim umhamba apha mfondini, khasuke esitulweni man. Inxila awuhlale ke kwa le nto waba uhambe mntu ubani ube nomhambo linxila. Indlu yam inuka utywala ngathi kunebhiya ezichithwa apha. Hayi suka. Hayi ke ndisa yo. Ah, ngamayinyayinye kumnandi madoda. Sezam nomntu wam noba ngabe uzawufika. Emtshana mkhohlwa ngulo, masidle ezinto ngasafika lo mntu. Andithi uthi akasafumaneki nasefowunini. Uqinisekile? We wagxutha wena, ukhohlipha amantombazana. Hey ndoda, jonga. Ayiyo Black Label le, yiCoke le. Hayi mfondini, kodwa sidlule izinto sizike inyani, ngeke beze ma, ngeke eze ma mntwana. Okanye qala umfowunele. Yangangeni mtshana wam. Ndiyazika. Hayi, andifowuni, ndilindile ngoku. Nditsho istophi yonke into. No, umfowunele. Ubona ndiyakufaka voicemail. Ndiyazitya mna lezi zinto. Your call has been forwarded to an automatic voice message system. At the tone, please record your message. Sitya zinto man. I'm not surprised you didn't pick up first. Emfo yima kaka yendoda, ungasukileyo uzomosha apha. Akezi nje lo mntu wakho ndi. Yendoda. Mama, mtshana wam, yazi ndixelele. Sophinde silungise into mashere. Khakhohlwe ngulo. Andithi yasiba umfakele imali. Obvious usadlala imali omfakele yona. Hawu, ulahlile wavele umfakele imali eninzi. Ngcono sibe sitya thina sikhona. Khululeka wena mtshana wam. Usazolunga. Uzoyifumana usereza kuthanda wena. Yenkosi. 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 Ekhaya siyalamba, sinemali. Ekhaya siyalamba, sinemali. Ekhaya siyalamba, sinemali. Nkosi, Nkosi, Nkosi. Ukhawuleze waphuma, khawuleze waphuma. Oko ndikhwaza phaa, ndikhwaza, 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 andikufumani. Intwana ekhulele elokishini vele ivukani mva. Ninjalo ke bakhaya nina. Ngokulokhuzana ngokuya edolophini nje iintsuku ezimbalwa senithi sitheni sitheni sitheni. Endoda mna kaloku ndisuka emakhaya, ndizalelwanga edolophini. Yintoni? Suphosa idobo lakho phezu kwelam, phosa phaa. Yima, yima, wo, yintoni kona lo odoba ngayo? Heyi, Okanye uzobulala iimpukane? Andikhulelanga lokishini ndoda. Phosa idobo lakho phaa. Ibambekile ke ngoku le nto, andiyazi nokuba ibambekele ni. Kodwa futhi ingene phaa. Ya. Hayi. Sokolisa zonke ezi zinto. Eyi. Hayi, bayibambekanga namhlanje. Ndisengxakini. Ndinyathela ke mna. Ndinyathela. Yho. Mngani wam, yazi kunento endidlayo. Uthi kwenzekani nkosi yam? Ubona ndingekho mhle. Kunentokazi ibithe izawufika inkqenkqeze phaa kum indivakatshela, isuka ngapha emaxesibeni. Ndifake i-3000 yonke ayifiki. Hayi ke, ndike ndikwethuse ke kancinci. Yazi ke kule nto endiyihambayo yobubusuku lokundikhuza kubo ubani uthi hayi mandiye kuyophuza, mandiye kuyophuza. Kukhona nje umfo kazana nje thizeni, andazi ma uyamazi okanye awumazi, andiqinisekanga. Kuthiwa ngubani igama lakhe? Ngumvela. Heyi man, eso sididide eso. Yena bekethetha ngeendaba zokubana sidle Ndiyayibona laa nto nempandla. Sidle ukuza. Kukhona nale ntombazana afika ahamba nayo nje. Yazi wakafika napha kumethi sidle ukuza. Yes! Yes! Hey man, ndiyayazi le nje. Yho! Le nto izenza umngani wami kanti iyandidla. Yes, yes. Hayi bo ndoda, uyaphi? Ngokwezi Hayi bo. Hey ndoda, ezo nto azegqithi 3000. Ziyeke, yeka loo nto. Hayi bo, hayi bo, hayi bo. Le ndoda. Ndamkhuza ke ngama. Khawuleze ndoda, xesha liqhathwa yinja ngoku. Andinyanyisa umntu sisuka sobabini apha siyodoba ntontoni usuku ndishiya ndedwa pha. Indoda zingxaki kaloku. Uyaphi ngoku? Ndiyayilanda le nja. Izinto zakho. Sure. Yabona ngoku andi. Yeba. Wo, wo. Hey, hayi bo. Kwenzekani ngokuye? Awuqhama. Molweni. Ukahle. Kaphila njani? Eh, ndiyaphila mfundisi. Uzakwenziwa swini? Safuna ukuthola ityala umathe ngumama bini. Qhama. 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 Yeza. Khawuvele mfondini. Uthini makhelwane? Mfondini. Khawuma ndijongele ke. Oh, ndahlupha nawe iindaba zeebhabhalaza mhlem ngulo singaphi namhlanje. Okubuza impela. Thina ke saphuza ijusi yethu mama. Enkosi manje ngiphathele itshintshi. Hayi ubuye netshintshi yam ungatshoneli. Ah, uba ngaba ikwazile ubuya mfondini. Ungayitsho loo nto uyazibona ke. Umathi siyahlanganisa mama. Hayi. Ulungisa ibhutha leyo. Meka mama. Velo! Elimpondo. Uyephi? Uyaphila kodwa? Uphi lo mfana osalapha mani? Utshone ngapha futhi kwelaa cala. Kunesikroxo esikhona ngapha. Ewe, sikhona uhamba straight ujike nje. Yho, hayi bendizokhapha uba bendingekho busy. Yeyi, iliwa libheka umoya ndikuxelele. Uba ngaba nizumgcwaba, uzawuba kancinci. Nizokumngcwaba lo mfana lo. Imigqibelo ikhona ezawulandela lo esiwudlulile. Kuba kwenzekani futhi? Udle izigidi ezi-3 zemali yam. Hayi. Hayi uyandithusa ke ngoku. Hayi bo. Ibamba apho, ibamba apho wena. Ibamba apho. Hayi kodwa tshona ngapha kwelaa cala, khawumjonge ngapha. Zinintsi iindawo uhamba ubuzisa nawe. Hayi mina. Sicela ixelele nje. Omnye ubhuti nje befike apha ephethe isiqwayi. Hambela ah man. La sasa stupid sala mfana sesikhutha nje usukohlile. Uleka kasikwenza nto man. Hey, nakasixaka. Iintlanzi zam zimanzi lana uzibonile. Hayi, hayi, yabona ke mfazi. Ungenzela inkinga yodwa but kuba njani. Uzoqabuka tata, izihlangu zigcwele amanzi zinethiwe. Bezizawungena kanjani izihlangu ezinje endlini? Uyindoda enjani kona? Hayi safane satshata. Hayi safane, hayi nathi siyawuthanda umtshato. Ayikho indoda enje, indoda enje. Hayi, ukuba bekuthiwa kuyabolekwana ngamadoda, hayi bendike ndiboleke omnye umfazi ndike ndibone uba lena indoda ebeza kuyimela na. Awuhlamba kanye uhlamba uzawunisela abantu ebhasini. Isiqaphile tata kasixaku usishiyelani? Unginikeza inkinga. Bamba bamba nasi isikhaftina awuhlabanga nokuhlamba. Ayu hayi umuntu ozohlala eca kwakho kuse. kakubi wena Mpondo. Ye, imali yam namadikazi. Amampondo ayathanda uzenze ngathi akleva nawo. Hamba! Qhela kakubi. Eh, ninyuka nisehla ngemali yam. Uthi uyandinceda, uyandinceda kanti uyandoyelisela. Wazi yonke into. Cha. Hamba. Qhela nje wena. Mpondo ndini. Ubungena kulinda mfondini. Hamba. Hayi, hayi, hayi. Sesile ngoba apho siyabona, hey. Hayi, uxolo, uxolo, Ithi imali yam le nja. Ntoni bhuti? Ithi imali yam le nje ezirhoqweni. Hayi, ndiyamxolisa. Ndiyayibulala le nja. Yini? Ndiyayibulala ye wena. Imali iyasetyenzwa. Masingenele Ndicovideka endlini, ndisekontrake. Ndiyayibulala le nja. Ndiyagwada ndawubuya ngoku mna. Khawuvumele ndiyibulale le nja. Ndivumele ndiyibulale le nja ukuze ndonelise intliziyo yam. Ndiyamxolisa ke ngoku umkhulu wam, ndiyamxolisa. Ndicela sithethe phandle bhuti. Okokuqala nje ungena nomsindo emzini wam. Ungena nomsindo. Yima ndikucacisele mama. Ndimamele bhuti. Ndifake imali uzenze intombazana nalo mngani wakhe ukuthi yintombazana ezawundivakatshela izondonwabisa. Kanti batya imali yam. Bavuyile mane bethi sitye yokuza. Ndixakiwe kwityiwe yokuza yantoni. Eh, lo mthombo, linde mngani wami. Eh, apha ngilethi. Umuntu usodla umadevana lapha. Hey, ngoba besimosha naye. Umadevana. Hayi, George. Kunzima la. Eh, angiyabantu ngibona. Awungabe ngangoma nami. Ngcono wena uphelile sisafika. Ngibelo kwayesisafika ke. Yhu, utheni engayibambi nutata sixaxa nale fowuni? Hey. Nasibani. Khuluma utshetshe nethami nayo yaphela. Tata kaSixaxa, tata kaSixaxa. Ndingungozi Tata kwawufuna. kaSixaxa, ewe tata. Kwawufuna Ndicela ndiyacela. ukhawuleze tata Yho! ndifike ngoku apha endlini. Andinamandla, Kuyonakala, kuyonakala tata. Andinamandla. Kuyonakala myeni wam. Ndingungozi Ewe kwawufuna tata, umntu ngoku. khawuleza. Into eninzi suba sayibuza. Kutheni uzawubuza into eninzi ukuloo ndawo ukuyo? Buya kule ndawo ukuyo uze apha endlini. Yonke into uzofike uyichazelwe, uzoyiva kulapha endlini. Kufa umntu tata ukuba ngaba uzawuhlala ungabuyi ngokukhawuleza. Ndiyacela myeni wam, ndiyacela myeni wam ukhawuleze ubuye uze endlini. Kubi kukhona umfo wenu apha endlini ulimele. Okay, manje ngiyabuya manje, ngiyabuya, ngiyabuya. Ngiyabuya ngifuna ukuzwa ukuthi kwenzekani. Eh, wena Sixaxa. Eh, Mama, eh ngase ngibona la madevana kwami yiwo kanye lawa ngihluphayo emsebenzini la madevana la. Usebengwa yini ke lo madevana la kwami? Cha madevana. Amadevana wani wena? Hey, ndakubulala wena shoti ndini. Ndize ngemali yam apha. Andizanga nje. Ndifuna imali yam. Amadevana wani. Tata, tata, yeka indaba kaMadevana, yeke indaba kaMadevana. UMadevana wenzeni? Umkhuluwa utye imali kaMadevana lo wenu ke. Kunengxaki eseyikhona apha. 3000 imali edliwe ngumkhuluwa. Andingomadevana, ndingungozi mna, andingomadevana. Uxolo bhuti, uxolo ngoba ndibize ngelo gama. Uxolo bhuti ngoba ndibize ngelo gama. Ndiyaxolisa ngokubiza ngelo gama. Ndiyaxolisa, ndiyaxolisa, ndiyaxolisa. Ndawubulala. Yabona wena madevana. Hey, andingomadevana, ndingungozi. Hayi ingozi ingozi yani. Ndawunibulala nobathathu nina. Ndawunibulala nobathathu ngoku. Uxolo, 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 bhuti, uxolo, uxolo, uxolo. Awazi noba ndisengantoni. Awazi noba ndisengantoni apho wena ndoda. Hey! Hey! Ndiyaxolisa, ndiyaxolisa, yimatata, yimatata. Ushote betheni yena lo? Ushote betheni lo? Ushote betheni lo? Hey! Banuka igazi, banuka igazi, banuka igazi, banuka igazi, banuka igazi. Kanti kwanina nani ninengxaki, sibhekene nenye ingxaki apha. Ngumkhulu Hey! wakho tata, ufika lo bhuti Hey, wena Shoti. imali. Hey, wena Shoti, ungandikhombi. Bhuti, Hey, Shoti. ndiyaxolisa, ndiyaxolisa bhuti, kuxolisa mna ke ngoku. Ndicela undihloniphe bhuti, ndiyacela undive, ndicela undimamele bhuti wam. Huh. Ndiyaxolisa, ndiyaxolisa ke ngoku, ndiyayixolisela yonke le nto. Wait, wait, wait. Ngitsho lo kanti. Hey, madevana. Nguye umkhuluwa, nguye umkhuluwa. Tata, ndiyakucela, ndicela singenele endlini. Ibuye imali yam. Uxolo, uxolo. Tata, tata. Ndithini mna? Ndiyakucela. Akayingeni nje lo mntu le nto. Tata, tata, ndiyacela tata. Ndicela tata ungene endlini ubuye wehlise umoya tata, sithetheni sibonisane ke ngoba umkhuluwa wakho semoshile, semoshile. Ekugqibeleni umntu wabantu kufunele simnikile imali yakhe. Kumele tata simnikile imali yakhe. Ndiyacela tata. Ndiyacela ke ngoku, ucelwa ndim tata, ndicela singene nendlini sithethe sibone uba siyilungisa kanjani le ngxaki. Yazi kumanje anginakhaya ngenxa yakhe uMbhekele. Nemali sasikade siyinikiwe abazali bethu wayidla. Tata, ndiyayazi yonke into ondicacisela yona, kodwa ke ngoku xa sekunje ligazi lakho eli, awukwazi ukumyeka abantu benze yonke into abafuna ukuyenza ngephutha alenzileyo umkhuluwa wakho. Ndicela nibambisane tata, tata ndiyacela. Yazi mina Mvelo mfana angifuni nokukubona mina. Angilindelanga nje ukuthi wena ungala emveni kwento osenze yona. Angifuni nokukubona nje, akukho nto engihlanganisa nawe. Wemadevane imalini imali yakho unezimali yakho uphume kuthi. Funa i-3000 okanye amashumi anemivo weenkukhu okanye ithokazi lebhokhwe. Yabona nje Mvelo yinto enisifaka kuzona nisibethele umadevana. Umadevana lo akangifuni kwasemvelo. Andingomadevana ndingungozi wena. Hayi mandinikeze imali yakho uphume empilweni yakho. Uphume empilweni yakho. Imali yakhe. Uphume empilweni yakho. Ndicela simnikeze imali yakhe ubhuti, singabi sawulanda umlando wento eninzi uba kwakwenzeke ntoni kudala kwathini kungathandani. Alisekho ixesha laleyo nto ngoku. Ndicela simnike imali yakhe aphinde ahambe. Account yawo usebenzisa. Hey, Capitec to Capitec ngizokufakela inamba. Hayi yabona 063 awukhuluma kanjalo phela. 063 883. Ngiyayithola kwale mali, angidlanga mali yakho noqa nangu umuntu odla imali yakho. Tata, Ukuhlulile lapho kumele uxolo tata, ndicela ningasayandisa ngentetho tata, umnikeze imali yakhe ubhuti akhululeke. Uxolo tata, uxolo. 063. Ngoba ke ngoku 883 52 90. Mayingene, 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 mayingene. Ndigadile apha iyawutsho ngoku uba ngabe uyayifaka. Uyosebenza enye mani. Faka imali uzayosebenza enye. Uzongena imali yakho. Uzongena imali yakho phuma. Ihambile ke bhuti imali. Phuma uhambe. Uxolo, uxolo, ndiyaxolisa bhuti ngento yonke. Ndakubulala wena. Uxolo bhuti wam. Wena vele. Ndicela uxolo ke ngoku ngento yonke eyenzekileyo. Ngenzelwa ngamampondo. Yabona namadevana wena sahlangana emsebenzini mfanami. Hayi, sosumyeka tata, sosumyeka tata. Ayisekho ngoku into eyithethisayo tata, ndiyaxolisa. Ndixolisa tata, ndicela umyeke tata. Mandikuthathele iimpahla zayisekasixaxa mkhuluwa, ukhulule utshintshe, awukwazi uba uhlale umanzi kanje. Bamba ke mkhuluwa, utshintshe, awukwazi ukuhlala umanzi ngolu hlobo. Nazi iimpahla zikabhuti wam. Enkosi sisi. Kulungile bhuti wam, nxiba, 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 ngeke uhlale umanzi kanje, nxiba bhuti. Awukwazi ukuhlala unje. Amela wemama ngikutshele mina. Ngiyadlula ngala. Usuze nokusuza tata. Akusuzanga, ngasuza kanjani? Ngake ngenza isimanga. Ngenza isimanga. Futhi ngelinye ilanga lo makarabha yinto sokwenzile lo makarabha. Yoweke. Asho ukuthi ngithe ngithi.